eto i'r oedfa heno. Chi'n gweld Emyr sy'n harwen ni ac yn edrych mlaen yn fawr iawn i glywed beth sydd gyda Duw i ddweud wrthyn ni trwy i'r Emyr heno. Mae'r gwyddiadau fel sgrin fel arfer, jyst tynnu sylw chi at Crygweddi nos Fawrth ac yna paned y sgwrs bore dydd Mercher, a bydd Wyn wrth nos Iau yn trafod emynau, clybiau dy Gwener, ac yna jyst cofiwch bod cwrdd aelodau di Sadwn fan hyn am 3 o'r gloch. Casgliad y mis gyfer gwaith Barnabas. Fel oedd Gwydion, diolch bore yma i rai sydd wedi glanhau'r capel, o'n i sylwi ar yr arogl a pa mor lan oedd hi yma. Diolch yn fawr i bob un fi oedd wrthi. Ni'n disgwyl sy'n nesaf, ysdyw ei mynd bydd Emyr yn arwen yn y ddwy oedfa. Grech chi weddio. Diolch i ti o arglwydd am yr oedfa yma nawr. Diolch am y cyfle a'r fraint sydd gyda ni i ddod at yn gilydd ac i ddarllen dair di ac i dy addoli di. Ac ni'n gwyddio nawr, bydde ti yn rhoi'r disgwyliad yno ni wrth ni ddarllen dair di. Bydde ni yn trin bron fel sy'n ni heb ddarllen yr adnodau yma o'r blaen ac bydde ni'n rhyfeddu ata ti. Dy fod ti mor ddoeth, mor fawr. Fel o'n i'n clywed bore yma, ti hwnt i'n meddyliau bach ni ac eto yn dy ras y dy drigaredd i ti yn siarad gyda ni. Ac ni'n gwyddio nawr fan hyn a mewn sawl lle arall bydd yr Efengil yn cael ei esbonio, bydd air di'n cael ei ddarllen ac ni'n gwyddio bydde di yn gweithio trwy ysbryd glân. Bydd na bobl, mae'n siŵr sydd ddim i dyn nhw'n credu dy fod ti'n bodoli, neu rai sydd falle yn meddwl bod e'n amhosib dod i adnabod di. Ni'n gwyddio arglwydd bydde ti'n newid meddyliau ac yn newid calonnau a sylweddoli bod ni yn gallu adnabod di trwy Iesu Grist a dy fod ti wir yn dduw byw ac bod ni yn gallu cael yn cymodi gyda ti a dod yn blant i ti trwy waith yr arglwydd Iesu Grist, yr hyn me wedi ennill drosto ni. Bydd gyda ni nawr a bydd yn drigaro wrtho ni, helpa ni arglwydd i fod yn edifeiriol ac byddwn ni yn bobl sydd yma eilinod yn ein bywydau ni, yn sylweddoli bod y pethau yna i ni yn aml iawn chi roi'n bryd arnyn nhw yn werth dim byd i ni. A ni'n gwyddio byddwn ni yn gweld bod ti yn werth popeth a bod ti'n heiddi yn meddyliau ni, yn cariad ni, yn egni ni, yn amser ni, y cyfan wyt ti wedi rhoi i ni. Bydd gyda ni nawr ac ni'n dod ac yn gofyn y pethau yma i gyd yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu rhif 347 yn y llyfr emynau. Hwn ydyw'r dydd y cododd Crist, gan ddryllio pyrth y bydd, o cyfodfennaid na fydd drist, i edrych ar ei wedd ar ail bennill, cyfodi wnaeth, un cyfiawnhau, bod lono ddedd fy nef, maint ein pla cawn lawenhau, mae'n bywyd yn ddoef. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Wel, fel nes i esbonio bore yma, ar nos Sul ar y foment, ni'n edrych ar rannau o'r Testament Newydd sydd yn dyfynnu llyfr Habacuc. Okay? Ac nathon ni ddechrau wythnos diwetha efo Galatiaid, a heno ni'n mynd i droi at Rhufeiniaid, llythyr Paul at y Rhufeiniaid. Fi'n mynd i ddarllen 2 adnod o'r bennod gyntaf, ac yna, beth sydd ni'n dilyn hynny yw dadl. Yn y penodau nesaf, Paul yn dadlau fod neb yn gallu achub ei hunain trwy ei gweithredoedd. Mae Paul yn mynd ac yn sôn am y ddynoliaeth i gyd, bod ni dan farn Duw, ac sdim ots os ych chi yn iddew sydd wedi derbyn y gyfraith, neu os ych chi'n un o'r cenhedloedd eraill, i ni gyd dan farn Duw, a sdim ots pa mor galed ni'n trio, sdim ots pa mor dda ni'n trio bod, i ni methu achub ein hunain. O gyda chi ni ddarllen Rhufeiniaid 1, ac yn gyntaf adnodau 16 ac 17. Dyma air Duw. Nid oes arnaf gywilydd o'r efengyl, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith, iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y Groegiaid, neu pawb arall. Ynddi hi y datgyddir cyfiawnder Duw, a hynny trwy ffydd o'r dechrau i'r diwedd, fel mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Wedyn ni'n mynd i neidio i bennod 3 ac adnod 9. Wel, ynte, a ydym ni yr Iddewon yn rhagori? Ddim o gwbl. Rydym eisoes wedi cyhuddo Iddewon a Groegiaid fel ei gilydd o fod dan lywodraeth pechod. Fel mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn, nac oes un. Neb sydd yn deall. Neb yn ceisio Duw. Mae pawb wedi gwyro yn ddi-fydd ynghyd. Nid oes un a wnadd aioni, nac oes, dim un. Bedd agored yw ei llwnc a'i tafodau yn treithi twyll. Gwenwyn nadredd dan ei gwefusau a'i gennau yn llawn melltith a chwerwedd. Cyflym ei traed i dywall gwaed, distryw a thrallod sydd ar ei ffyrdd. Nid ydynt yn adnabod ffordd tangnefedd, nid oes ofn Duw ar ei cyfyl. Fe wyddo mae wrth y rai sydd dan y gyfraith, y mae'r gyfraith yn llifaru pob dim a ddywyd. Felly, dyna daw ar bob ceg, a'r byd i gyd wedi ei osod dan farn Duw. Oherwydd ger bron Duw, ni chyfiawn heir neb meidrol trwy gadw gofynion cyfraith. Yr hyn a geir trwy'r gyfraith yw ymwybyddiaeth o bechod. Ond yn awr, yn annibynnol ar gyfraith, y mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Mae'r gyfraith a'r proffwydi yn wir yn dwyn tystiolaeth iddo, ond cyfiawnder sydd o Dduw ydyw, trwy ffydd yn Iesu Grist i bawb sy'n credu. Ie, pawb yn ddiwahaniaeth, oherwydd maent holl wedi pechu ac yn amddifad o ogoniant Duw. Gan ras Duw ac am ddim, maent yn cael eu cyfiawnhau trwy'r prynedigaeth sydd yng Nghrist Iesu. Yr hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed yn aberth cymod trwy ffydd. Gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder
yn ddiymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fi a'r bechodau'r gorffennol, yn amser ymatal Duw. Ie, i ddangos ei gyfiawnder yn ddiymwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod fe'i hun yn gyfiawn a hefyd yn cyfiawnhau'r sawl sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. A oes lle felly i'n hymffrost? Nac oes. Mae wedi ei gau allan. Ar ba egwyddor? A egwyddor cadw gofynion cyfraith? Nag yn wir, ond ar egwyddor ffydd. Ein dadl yw y cyfiawnhau'r rhywun trwy gyfrwng ffydd, yn annibynnol ar gadw gofynion cyfraith. A'i Dyw'r Iddewon yn unig yw Duw? Ond nid yw'n Dduw'r cenhedloedd hefyd. Ydyw yn wir, oherwydd un yw Duw, a bydd yn cyfiawnhau yr enweidedig trwy ffydd a'r dienweidedig trwy'r un ffydd. A ydym yn tein dileu'r gyfraith trwy'r ffydd hon? Nac ydym ddim o gwbl. Cadarnhau'r gyfraith yr ydym. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. A mae Gwydio mynd i ddod ymlaen nawr i sôn ychydig am y mis hwn. Diolch, Gwydio. Ie, fel mae sawl un o'r chi'n gwybod, ni'n casglu mis yma ar gyfer Barnabas Eid. A fyddai'n sôn dipyn bach am hynny, ond i ddechrau, nhw'n ni jyst edrych ar fideo sydd yn sôn am hynny. Ac ar ôl edrych ar y fideo, na i sôn chydig bach ymhellach am y gwaith. My husband had breathing problems and we needed to take a loan out to pay for medication. But the loan kept increasing and increasing. There is little hope of ever repaying the debt, which can range from £200 up to £2,000. Sometimes, the debt's even passed from generation to generation. I inherited my loan from my father after his death. I never want my children to be under a debt like me. Whole Christian families are effectively enslaved in this way. Unable to leave, they are bonded to their brick kilns. And this continues as long as their debt remains. Thanks to your generous donations, we have already transformed the lives of 1,575 hard-working Christian families. Barnabas Aid pays off in full the debt the Christian bonded labourers owe to the brick kiln owner, setting brick kiln workers and their families free from bondage. With our debt paid, we are full of joy and peace. Our children can now go to school. Jesus has set us free and enabled us to work in peace. I will never need to take another loan now. My children are going to school. We are so happy. With your help and God's grace, we intend to free many more. We support more than 30 schools and a sewing centre specifically for Christian brick kiln families. Barnabas also sponsors adult literacy classes, where brick kiln workers receive Christian instruction at the same time as learning reading, writing, and arithmetic. Thank you so much for your wonderful support in liberating our Christian brothers and sisters from the oppression of bonded labour.
ar yr adnod yn Galatiaid. Felly, tra bydd cyfle gennym, gadewch i ni wneud yr hyn sy'n dda i bawb. A dyna pam mis nesaf i ni'n rhoi i'r food bank fan hyn. Mae cyfle ni roi da i bawb, hyd yn oed i bobl yn hardal ni. Ond yn enwedig un brodyr a chwiorydd yn y ffydd. A dyma baich Barnabas Eid, dod â gobaith i Gristnogion sy'n profi arledigaeth. A mae lot o'r Cristnogion yma, gan bod nhw'n arddel Crist, maen nhw'n cael eu gwrthod i sawl safleoedd gwaith, cael eu bwrw allan, cael eu camdrin a pethau cyffelib. Nawr, mae'n anodd gwybod lle i ddechrau, achos mae gymaint i sôn amdano. A na jyst roed ambell i beth. Dyma chi eiriau un o arweinwyr eglwys yn Nigeria. They are burning the church buildings, targeting the pastors and kidnapping church members. Mae'n hawdd darllen hwnna, ond meddyliwch os bydde hwnna'n digwydd i un ohono ni, bod rhywun yn cael ei herwgipio o'n plith ni. Choir members and groups have been attacked and others kidnapped during choir practice or evening prayers. Dyna un sefyllfa yn Nigeria. Yng Ngogledd Mozambique, ers mis Hydref 2017, mae tua 1,800 o Gristnogion wedi cael eu lladd. Mae llawer o Gristnogion yn dioddau tlodi, diffyg addysg, diffyg cefnogaeth ariannol gyda'r llywodraeth ac yn y blaen oherwydd eu bod nhw'n Gristnogion. Maen nhw'n cael eu casau, maen nhw'n cael eu bwrw i ffwrdd. A mae rhywun yn meddwl, sut yn y byd gallwn ni fod yn gymorth? Wel, fe allwn ni fod yn gymorth trwy weddi. A maen nhw'n gofyn am weddiau. Chi'n teimlo weithiau, oes pwynt i ni ddod i cwrgweddi? Beth yw yn gweddiau ni? Wel, mae Duw yn dweud, peth grymus iawn yw gweddi y cyfiawn. Pwy a wyr, o'n i'n edrych ar un fideo, rhywun yn gweud, bydd e'n rhyfedd os yn y nef ar y ddeiar newydd, byddwn ni'n gweld rhywun o Mozambique a bydd y person yn gweud, diolch am weddio amdano fi. Fe allwn ni hefyd fod yn gymorth trwy roi yn ariannol. A dyma'n cyfle ni mis yma i roi rhywfaint i'r gwaith yma. Nawr, sut gallwn ni fod yn gymorth? Wel, eto, nid jyst rhoi ambell i enghraifft i chi. Bydd 60 pint yn gallu darparu mochyn i ffarmwr yn Nigeria sydd wedi cael ei yrru allan o'i dir am ei fod yn Gristion ac felly yn rhoi y cyfle iddo fe i ddechrau o'r dechrau. Rhoi gobaith i'r person ac i'r teulu. Bydd 88 pint yn gallu darparu pac meddygol a kit trin anafiadau fydde'n galluogi arbenigwr i drin salwch a hefyd anafiadau mae'r Cristnogion yma yn cael oherwydd eu camdriniaeth. Yn ddiweddar darparwyd peiriant gwnïo, welwch chi llun ono fe ar y fideo. Byddai'r peiriant gwnïo yn costio 88 pint, neu peiriant malu yd am 49 pint i weddwon yn Nigeria sydd wedi colli ei gwir a wedi colli ei tai am bod y gwir wedi cael ei lladd, ei tai wedi dinistrio jyst oherwydd bod nhw'n Gristnogion. A dyma i eiriau un o'r gweddwon yna yn Nigeria. Ni ddim yn eich adnabod chi, ond trwy Grist chi di estyn allan a'n cynorthwyo. Barnabas Eid, ni'n eich gwerthfarogi chi gymaint. Ac yn dilyn y geiriau yna, fe ddath na floedd o amen gan 59 o weddwon eraill. A byddai'r peiriannau yna yn galluogi'r gweddwon yna i gynnal ei bywyd ei hunan a ei plant sydd yn dioddau ar hyn o bryd. Nawr, mae rhywun yn teimlo snippet bach yw hwnna, a gallwn ni ddim cymryd y beichau mae i gyd.
ond falle bydd Duw yn gosod ar ein calon ni ryw achos, ryw wlad, ryw y sefyllfa. Mae Barnabas Eid yn dod â cylchgrawr allan yn gyson. Mae modd i chi gael hwn eich hunan. Mae'r manylion, llwch chi dynnu llun o'r manylion i cymryd y manylion. Mae QR cod fan hyn. Maen nhw newydd ddod allan â app newydd, Barnabas Eid. Felly mae manylion i gael fan hyn, hanesion sefyllfaoedd, ac yn bob 2 fis maen nhw'n dod a pre-diary hefyd. Felly rhywbeth bach gallwn ni wneud. Mis yma, cyfrannu'n ariannol fydd yn gymorth mawr, a hefyd parhau i weddio am ymrodyr yn chwiorydd ni sydd yn dioddau, neu adael hwnna i chi gymryd y manylion os chi'n dymuno ar y diwedd. Gadewch ni weddio. O Dduw ein tad, ni yn diolch i ti fod ti yn Dduw mawr, yn gyfiawn bob amser, yn Dduw sydd yn garedig, yn Dduw sydd yn tywallt gras ar ben gras. Ac ni'n meddwl am y bobl, y Cristnogion, y brodyr y chwiorydd yma sydd yn dioddau nawr, a falle fy nhw'n teimlo fel glywson ni bore yma am Habacuc, ddim yn deall, ond o arglwydd ni'n cyflwyno nhw i ti nawr, yn gofyn y bydde di yn rhoi dy gysur, yn rhoi dy dangnefedd, yn rhoi dy lawenydd i'r Cristnogion yma sydd yn dioddau ar hyn o bryd. I ni'n diolch bod yr eglwys yn ffynnu mewn sawl man lle mae yna erledigaeth. Ni'n diolch bod ti yn cynnal Cristnogion a bod sawl un ohonyn nhw yn ymwybodol iawn o dy gynhaliaeth a dy nerth. O arglwydd, ni'n diolch i ti am hyn ac yn parhau weddio nawr y bydde di yn cynnal. Ni'n meddwl am y gwragedd gweddon yma sydd wedi colli ei gwir a plant wedi colli ei tad. Teuluoedd wedi colli anwyliaid. O arglwydd, ni'n yn gwybod ei hanner hi, ond ni yn cyflwyno nhw'n dyner iawn yn brodyr yn chwiorydd i dy ofal nawr. Yn gofyn y bydde di yn ei nerthu ac yn agos atyn nhw. Ac ni yn gofyn arglwydd wrth i ni roi yn ariannol, y byddwn ni'n gallu roi yn ôl ein gallu, y byddwn ni'n roi yn llawen, ac y byddwn ni'n defnyddio yr hyn ni'n roi i fod nid yn unig yn gymorth, ond yn fendith i'r Cristnogion yma. Ni'n cyflwyno y llywodraethau, bobl mewn awdurdod, falle sydd yn camdrin i awdurdod yn y mannau yma. O arglwydd, ni'n gweddio ar y ti ddelio ar arweinwyr yna, ac y bydde di yn cynorthwyo dy blant yn y sefyllfaoedd lle mae yna anghyfiawnder. Ni'n cyflwyno yn pobl ein hunain yn y wlad yma sydd ni ddim yn dioddau fel rhain, ond yn dioddau mewn ffyrdd bach, ac falle bod rai yma hyn o'n mynd trwy gyfnod bach anodd. A ni'n gweddio o Dduw, bydd yn agos atyn nhw nawr, boed iddyn nhw brofi dy gymorth a dy nerth a dy gysur di os gweli di fod yn dda. Ac wrth i ni weld anghenion ein byd ni a tristwch sefyllfaoedd, i ni'n gweddio i ni sylweddoli hefyd sefyllfa ysbrydol. Ac ni'n diolch fod ni newydd glywed darlleniad nawr sydd yn rhoi gobaith, bod na un wedi dod, lle nad oedd na obaith i neb, bod un wedi dod a byw bywyd perffaith ein mwyn. O arglwydd, dro ffydd i rai sydd heb ffydd heno i gredu ynddo fe. Ac y byddwn ni o arglwydd sydd yn credu yn gweld o'r newydd rhyfeddod dy gariad, rhyfeddod am mawredd Iesu Grist. Siarad â ni heno, os gweli di fod yn dda, delia ni yn ôl ein hangen, a tyna ni yn mwy a mwy agos at o ti dy hun, gogoniant Iesu Grist, bydd ei eglwys ac dy ogoniant di dy hun. Ni'n gweddio'r cyfan yn enw yn gwaredwr. Amen. Ni'n mynd i ganu eto rhif 53 yn yr atodiad. Sgrifen law yr ordeiniadau yn wrthwyneb oedd i ni. Wel, ni wedi darllen Paul yn dweud yn do, yr hyn a geir trwy'r gyfraith yw ymwybyddiaeth o bechod. Dyna mae'r Emyr yma'n dweud hefyd, mae sgrifen law yr ordeiniadau, hynny yw'r gyfraith, yn wrthwyneb i ni. Roedd yn bygwth a chondemnio, ond tethau ddaeth yw symud hi. Ac yn union fe'i dileaist trwy ei hoelio ar y groes, mawl dy bobl sy'n datseinion ddibaid o oes i oes,
arbennill ola. Yno ti, hynny yw, yn yr arglwydd Iesu Grist, mae'n cyfiawnder. Yno ti, mae'n popeth ni. Mae maddeuant am gamweddau ac enweidiad dy ysbryd di. Fe'n cyd gladdwyd gyda'r Iesu, codi gydag ef trwy ffydd, ac yng ngrym ei atgyfodiad awn ymlaen o ddydd i ddydd. Na ni sefyll i ganu. Wel, trowch gyda fi i'r adran a ddarllenon ni. Dechrau, yn ei penodau cyntaf, llythyr Paul at y Rhufeiniaid. A dwi ddim yn or-ddweud fod y geiriau ni wedi clywed heno wedi trawsnewid y byd. Oedd yr adran yma, yr adran yn benod gyntaf ac yna'r trydydd penod, yr adran yma o lythyr Paul yn allweddol i fynach ifanc o'r enw Martin Luther, yn ail ddarganfod beth mae'r Beibl yn ei ddysgu am sut i fod yn iawn gyda Duw. A nath yr fflach yna ddaeth i Martin Luther y dealltwriaeth newydd iddo fe, ond wrth gwrs hen ddealltwriaeth oedd yn cael ei ail ddarganfod, nath hynny danio fflam diwygiad Protestanaidd yn Ewrop, a'r fflam yn anlledu ac yn effeithio ar y byd i gyd. Mae'r effeithiau i'w gweld hyd heddi. Mae'r geiriau yma wedi newid y byd, a mae'r geiriau yma yn gallu newid ein bywyd ni hefyd. Wythnos diwetha, nathon ni edrych ar beth oedd Paul yn ysgrifennu at y Galatiaid, a canolbwyntio ar natur ffydd. Beth yw natur, the nature of faith? A be welon ni oedd fod ffydd yn rhywbeth sydd yn derbyn.
Mae ffydd mewn ffordd y gwrthwyneb i weithredoedd. Pwyslais gweithredoedd ar gyfraith yw beth i ni'n gwneud. Ac dros y canrifoedd, oedd yr eglwys wedi mynd i bwysleisio gweithredoedd. Oedd Martin Luther ei hun am flynyddoedd yn pwysleisio hyn. Beth sydd rhaid i fi ei wneud i gael fy achub? Sut gallai i wneud fy hun yn gyfiawn, yn berffaith ger bron Duw? A be nath Martin Luther ail ddarganfod oedd hyn? Na ffydd yw'r egwyddor. Ni'n cael ein hachub nid trwy gweithredoedd, nid trwy'r gyfraith, ond trwy ffydd. Mae iachawdwriaeth yn rhywbeth i ni'n gorfod ei dderbyn, yn rhywbeth sydd yn cael ei roi i ni yn rad ac am ddim. Felly ni wedi meddwl ychydig wythnos diwetha am natur ffydd. Heno fi eisiau ni feddwl chydig bach am ganlyniad ffydd. Os i ni'n derbyn trwy ffydd, wel beth i ni'n ei dderbyn? Mae sawl ateb i'r cwestiwn yna. A heno fi eisiau rhoi un ateb sef hyn, cyfiawnhad. Un o'r pethau i ni'n derbyn trwy ffydd yw cyfiawnhad. Nawr, os chi ddim yn gyfarwydd ar gair yna a chi ddim yn deall be fi'n siarad am, peidiwch poeni fe ddawn ni at hynny. Gyntaf, mae rhaid ni cymryd cam yn ôl. A'r gair fi eisiau ni ddechrau meddwl amdano fe yw condemniad, condemnation. Okay? Os chi eisiau deall cyfiawnhad, chi'n gorfod cymryd cam yn ôl a dechrau gyda condemniad. Mae gair Duw yn glir, ger bron Duw i ni fel pobl wedi ein condemnio. Right? Mae yna ddedfryd, mae yna sentence wedi cael ei roi i ni. Mae Duw yn farnwr cyfiawn ac ger bron Duw yn ei sancteiddrwydd, yn ei byrdeb, yn ei gyfiawnder, rydyn ni i gyd wedi ein condemnio. Glywon ni ychydig o hynny bore yma hefyd yn do. Bod ni gyd yn eog. Gwau chi yw yr hyn sydd gan y gyfraith i'w ddweud wrth bob un ohono ni. A pe bawn ni wedi darllen trwy'r penodau cyntaf yma o lythyr Paul at y Rhufeiniaid, byddech chi wedi gweld Paul yn profi hynny. Mae'n dechrau gyda'r Iddewon, mae'n symud ymlaen i'r Groegiad, a mae'n dweud bod ni gyd fel ein gilydd yn sefyll o dan gondemniad Duw. Mae'n cyrraedd rhywbeth o uchafbwynt yn dydy yn y geiriau ddarllenon ni. Na ddim darllen nhw eto. Rhufeiniaid 3, y penod adnod 9 ymlaen i 11. Rydym eisoes wedi cyhuddo Iddewon a Groegiaid fel ei gilydd o fod dan lywodraeth pechod. Fel mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn, nac oes un. A fel byddem ymlaen i weid yn adnod 19, felly dyna daw ar bob ceg a'r byd i gyd wedi ei osod dan farn Duw. Mae Paul yn dweud, os ych chi'n iddew sydd wedi cael y mantais yna o glywed y gyfraith, chi wedi methu cadw'r gyfraith, chi'n eog. Ac os ych chi'n roegiad, hynny yw, os ych chi'n un o'r cenhedloedd eraill, a'r cwbl i chi wedi gael yw y greadigaeth, ac eich cydwybod chi mwyn eich pwyntio chi at Dduw, wel i chi hefyd yn eog. Ond nath e wir yn haroi fod Paul yn cyrraedd y pwynt yma yn adnod 19 efo'r geiriau, dyna daw, hynny yw, dyna stop ar bob ceg. Sneb yn gallu dadle yn erbyn hyn, achos nath ni glywed yr un peth bore yma, do, mae Habakkuk wedi cyrraedd yr un pwynt. Mae'r arglwydd yn ei deml sanctaidd, bydded i'r holl ddeiar ymdawelu ger ei fron. Mewn ffordd, be mae'r gair yn dweud fan hyn yw
byddwch dawel. Os chi'n onest, os chi'n edrych ar eich calon, os chi'n edrych ar eich bywyd, os chi'n edrych ar eich gweithredoedd, a chi'n cymharu hynny gyda Duw, a gyda'i safon gyda'i gyfraith perffaith yr unig ymateb posib, byddwch dawel. Does na ddim dadle gyda hyn. Nid bod ni mor wael ag y gallwn ni fod, nid dyna mae'r Beibl yn dweud. Mae'r Beibl yn dweud bod ni fel pobl, ni'n cael ein cynnal gan ras cyffredinol Duw. Mae pechaduriaid fel chi a fi, ni'n gallu gwneud pethau da ydyn, ond ni dal yn eog. A mae popeth ni'n gwneud wedi ei effeithio gan bechod, wedi ei lygru, wedi pelwtio gan bechod. Mae da fi ddŵr fan hyn. Cymru mae Amanda nath lenwi ei fi cyn yr Oedfa. Mae Amanda'n dda iawn fel yna. Yn gwybod bod fi yn hoffi yfed dŵr yn ystod yr Oedfa. Fi'n cymryd mae dŵr yw hwn, man. Dychmygwch ar ddechrau'r Oedfa, jyst wrth i fi gerdded lan yma, bod Amanda wedi gweud, fi wedi rhoi dŵr i ti, ond fi wedi rhoi dropyn bach o wenwyn mewn y fyd. Gobeithio bod yn oce. Ond na, bydde fe ddim yn oce, bydde fe. Ond mae'n oce, just drop o fe. Just paid yfed y drop o wenwyn. Just yfed lan i fan hyn a gad y gwenwyn ar y gwenwyn. Wel, bydde hynny ddim yn gweithio, bydde fe. Mae'r gwenwyn yn y dŵr. Mae'r gwenwyn di gweithio i ffordd trwy'r dŵr. Chi'n methu osgoi e nawr, ond mae'n ddŵr dal i fod yna. Ac eto mae gyd wedi cael ei lygru gan y drwg. Please paid wneud hwnna, Amanda. Dyna'n problem ni. Ein problem ni yw bod ni wedi'n llygru gan bechod a felly ni dan gondemniad. O'n i'n darllen Habakkuk bore yma. Falle rhan o broblem Habakkuk oedd bod yn dal i gymharu ei hun gydag eraill. I ni gyd yn gallu bod fel yna weithiau, ynddi ni? Yna'r ffordd i ni'n aml yn ymddwyn. Oce, fi ddim yn berffaith, ond sai mor wael a fe. Sai mor wael a gweddill pobl Juda, medde Habakkuk, a yn sicr ni ddim o'r wael ar Caldeiaid, a ni'n gallu bod fel yna hefyd yn di ni. Fi'n bechadur, ond sai di lladd neb, sai di dwy'n lot o arian, sai di twyllo, ni'n ceisio dadle. Ond na, medde Duw, na, dyna daw ar bob ceg. Mae barn yn dod, a ni gyd yn sefyll yn eog ger bron Duw. Nawr, dim ond pan ni wedi deall hynny, i ni'n gallu deall beth yw cyfiawnhad. A fan hyn ni'n dod at yr ail bwynt, sef cyfiawnhad. Mae'r apostol Paul wedi dechrau ym Mhenod 1 yn sôn am yr efengil, y newyddion da. Nid oes arnaf gywilydd o'r efengil, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith iachawdwriaeth, i iachau, i wella, i achub bob un sy'n credu, yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y Groegiaid. Mae Paul yn dweud, mae'n y ffordd i bechaduriaid sydd yn eog a dan gondemniad i gael ei hachub. A mae'n dweud fod hyn yn dod wrth i gyfiawnder Duw amlygu ei hun. Fod Duw yn mynd i nid dod mewn barn, ond yn mynd i gyfiawnhau. Drychwch ar Pennod 1 adnod 16. 17. Ymddi hi datguddur cyfiawnder Duw a hynny trwy ffydd, o'r dechrau i'r diwedd.
Fel mae'n ysgrifenedig y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw, ac yn y pennod 3 adnod 21, yn awr yn annibynnol ar gyfraith, mae cyfiawnder Duw wedi ei amlygu. Beth yw'r cyfiawnder yma? Mae Paul yn sôn amdano. Beth mae'n golygu wrth ddweud ein bod ni, pechaduriaid, dan gondemniad, yn gallu cael ein cyfiawnhau? Wel, yn syml iawn, mae'n dweud fod Duw yn gallu cyhoeddi person yn ddieog. Yn gallu gwneud datganiad cyfreithiol am rywun a'i cyhoeddi nhw yn gyfiawn. Ni'n offi chwarae gêm yn ein tŷ ni. Un o'r gemau cyson sy'n digwydd yn tŷ ni. Mae rhywun yn cael darn o bren neu ffon o ryw fath ac yn pwyntio fe at rhywun arall ac yn dweud freeze. Freeze. Ac os chi'n chwarae'r gêm, chi'n gorfod rewi. Nes bod y person yn gadael chi yn rhydd. Ac dim ond gêm yw e. Os chi eisiau iddo fe weithio, mae rhaid i'r person arall chwarae gyda chi yn does. Pam? Wel, achos pan fi'n pwyntio ffon at rhywun ac yn dweud freeze, sdim wir pŵer gen i rewi rhywun, sdim wir awdurdod gen i rewi rhywun, ond mae hyn yn wahanol, nid gêm, nid make-believe sydd gyda ni fan hyn. Na, beth sydd gyda ni fan hyn yw Duw y barnwr, Duw y creawdwr, Duw yr un sydd â phob awdurdod, yr un sydd ar gair olaf. Mae yn edrych ar bechaduriaid, a mae'n gweld ni fel ydyn ni, yn ein tywyllwch, yn ein bydredd, yn gweld ni yn farw yn ein camweddau, a mae'n pwyntio at ni ac yn dweud, dieog, cyfiawn, teilwng, derbyniol, perffaith. A dyna nawr yw'r gwir. Dyna sydd yn wir amdano ni. Os yw'r arglwydd wedi cyhoeddi hynny amdano chi, mae e yn wir. Chi'n gweld, dyw cyfiawnhad fan hyn ddim yn golygu fod Duw... Reit, fi'n mynd i cyfiawnhau chi. Be mae hwnna'n golygu yw, fi'n mynd i helpu chi i fod yn dda. Reit, fi'n mynd i ddechrau chi off ar y daith a chi angen mynd gweddill y ffordd yn eich nerth eich hun. Nid yna yw cyfiawnhad. A nid cyfiawnhad chwaith yw bod ni yn dod at Duw a ni'n trial ein gorau, ni'n gweithio mor galed ag y gallwn ni, a wedyn mae Duw yn topo lan y gweddill yn helpu ni i gyrraedd gweddill y ffordd. Na, na, na. Ffydd yw derbyn. Mae Duw yn rhoi rhywbeth i ni. Rhywbeth sydd ddim yn naturiol yn perthyn i ni, rhywbeth sydd nawr yn cael ei gyfrif i ni. Bod ni yn bechaduriaid ac yn eog a wedi ein condemnio gerbron Duw, mae nawr yn ein cyhoeddi ni ac yn ein ystyried ni ac yn ein trin ni fel petai ni yn gyfiawn. Fel petai ni wir wedi cadw ei gyfraith bob munud, pob awr o'n bywydau ni ar hyd ein hoes. Dyna cyfiawnhad. Nawr, wrth gwrs, dyw hynny ddim yn golygu bod ni yn berffaith, hynny yw bod ni'n sydyn iawn ddim yn pechu mwyach. Na, dyna lle mae ffyddlondeb yn dod i fewn i'r equation. Dyma yw sancteiddhad. Mae Duw nawr sydd wedi ein cyfiawnhau ni yn parhau ei waith yno ni ac yn ei newid ni o ddydd i ddydd. Ond o safbwynt Duw a'i gyfraith, i ni fel Cristnogion yn cael ein hystyried fel rai cyfiawn. Chi'n gwybod hynny? Dyna gysur heno, ynddo fe. Gall hyn fod yn wir i ti. Sdim angen amau, ydw i'n gallu dod at Duw.
Sdim angen poeni, ydw i'n ddigon da i Dduw. Sdim angen i ti gael dy lethu gan euogrwydd a cywilydd. Sdim angen i ti lithro i anobaith. Sdim angen ffoi rhag Duw. Sdim angen ofni marwolaeth. Sdim angen ofni barn mwyach. Mae cyfiawnhad yn golygu bod ni heno, sdim ots be ni wedi gwneud, sdim ots sut ddiwrnod neu wythnos ni wedi cael, allwn ni ddod at yr arglwydd yn gwybod bydd e yn ein derbyn ni, bod e yn ein caru ni, bod e am ein bendithio ni, achos i ni yn gyfiawn yn ei olwg e. Nawr falle bod hynny'n codi cwestiwn. Yn gwestiwn teg. Sef, sut mae hyn yn digwydd? Os nag ydyn ni'n gyfiawn, sut mae Duw yn gallu cyhoeddi hynny? Os ydy Duw yn gyfiawn, sut gallu cyhoeddi ni, pechaduriaid, yn ddi-eog? Fyna ni'n dod i'n pwynt ola ni heno. Mae'r ateb wrth gwrs yw trwy ffydd. Trwy ffydd. Ni wedi clywed yn pennod 1 adnod 17, mae Paul yn dyfynnu Habakkuk, ond mae'n gwneud hynny efo'r pwyslais mewn ffordd bach yn wahanol. Mae'n dweud fel mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff yw. Mae'r pwyslais bach yn wahanol, yn dydy? Mae dal i fod yn gyson gyda neges Habakkuk, ond y pwyslais mae Paul eisiau tynnu allan yw hyn, ein bod ni'n gyfiawn ac felly yn gallu byw ac gallu cael ein derbyn a'n hachub trwy ffydd. Sut mae person yn dod yn gyfiawn? Sut mae Duw yn gallu cyhoeddi pechadur yn gyfiawn? Wel, trwy ffydd. Achos mae ffydd yn ein uno ni gyda'r arglwydd Iesu Grist. Nes i gweld yn barod bod ni'n derbyn. Ac wrth i ni osod ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist, wrth i ni bwyso arno fe, i ni yn derbyn Crist, yn derbyn fe ei hun, yn derbyn ei fywyd perffaith e. Nes i glywed darlun hyfryd o hyn, blynyddoedd yn ôl nawr. Rwy'n yn gweud i ddychmygu bod chi'n taflu bwced mewn i'r môr. Mae'r bwced yn suddo dan y tonau. Be sy'n wir? Ydy'r bwced yn y môr neu ydy'r môr yn y bwced? Wel, y ddau yn dyfa. A mewn ffordd dyma sy'n digwydd i ni trwy ffydd. Ni'n dod yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist a ni'n eiddo iddo fe a mae fe'n eiddo i fi a ni ynddo fe a mae fe yno ni. Mae popeth sy'n wir amdano fi yn cael ei gyfrif iddo fe. A popeth sy'n wir amdano fe yn cael ei gyfrif i fi. Pennod 3 adnod 24. Gan ras Duw, ac am ddim y maint yn cael ei cyfiawnhau, trwy'r prynedigaeth sydd yn Rhys Iesu. Yr hwn a osododd Duw ger bron y byd yn ei waed yn aberth cymod trwy ffydd. Gwnaeth Duw hyn i ddangos ei gyfiawnder yn ddi-ymwad, yn wyneb yr anwybyddu a fi a'r bechodau'r gorffennol yn amser ymatal Duw, ie, i ddangos ei gyfiawnder yn ddi-ymwad yn yr amser presennol hwn, sef ei fod ef ei hun yn gyfiawn a hefyd yn cyfiawnhau'r sawl sy'n meddu ar ffydd yn Iesu. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw bod Duw yn gyfiawn, dyw e ddim yn anwybyddu neu'n anghofio pechod. Na, mae pechod yn cael ei gosbi. Mae'n cael ei gosbi yng nghorff yr arglwydd Iesu Grist ar y groes.
Mae wedi'n prynu ni. Mae wedi gweidi droso ni. Mae wedi rhoi ei fywyd yn aberth cymod, ac ar y groes mae fy holl gondemniad i, fy holl anghyfiawnder i, fy holl fethiant i, fy holl gelwydd i, fy holl anffyddlondeb i, yn cael ei roi arno fe. Mae Duw yn gyfiawn. Mae yn delio gyda pechod fel mae pechod yn ei heiddi. Ac eto ar yr un pryd, fe yw'r un sydd yn cyfiawnhau. Mae e'n cymryd fy nghondemniad i fi trwy ffydd yn derbyn ei gyfiawnder e. Pam fod Duw wedi gweithio fel hyn? Ond nathon ni weld chydig o hyn, wythnos diwethaf yn dod, nathon ni ddweud fod ffydd, achos bod ffydd yn rhywbeth sydd yn derbyn, yn gosod pawb ar lefel cyfartal. A ni, dim ots pa mor dda, neu pa mor ddrwg, pa mor gyfoethog, neu tlawd, os ych chi'n wryw neu'n benyw, yn iddew, yn groegiad, dim ots os ych chi o gefndir penodol, dim ots am y pethau neu gyd, ten ac ifanc, ffydd sy'n bwysig, a mae ffydd ar gael ac yn agored i bawb. Ond mae Paul yn dweud rhywbeth pellach fan hyn yn dydy. Mae'n dweud yn adnod 27, a oes lle felly un hymffrost? Nac oes, mae wedi ei gau allan. Ar ba egwyddor, ai egwyddor cadw gyfynion cyfraith nag yn wir, ond ar egwyddor ffydd. Pam bod Duw yn achub trwy ras, trwy ffydd? Pam bod e'n cyfiawnhau pobl pechadurus trwy ffydd? O ran o'r reswm yw fel bod dim lle dyn ni i ymffrostio o gwbl. Dim lle dyn ni i frolio. Sa'n gallu dweud, o'n i'n heiddi fy nghyfiawnhau fwy na fe. O'n i'n agosach i gael fy nghyfiawnhau na hi. Na. Yr un ffordd mae pawb yn cael ei hachub trwy ffydd. A felly sdim lle dyn ni ymffrostio, a felly mae'r gogoniant i gyd i Dduw. A felly mae rhaid i fi ofyn heno, ydych chi wedi credu? Ydych chi wedi credu? Ydych chi wedi gweld bo chi o ran natur ar hyn o bryd dan gondemniad? A mae'r hyn i chi'n ei heiddi, a'r hyn gallwch chi ei ddisgwyl ger bron Duw yw barn, cael eich gwrthod ac eiffen. Ond i chi wedi gweld fod yna ffordd i ddianc rhag hynny ac i gael eich cyfiawnhau, i dderbyn pob peth mae yr arglwydd Iesu Grist wedi ei ennill a wedi ei heiddi. Mae'n cael ei roi a'i gynnig i chi yn rad ac am ddim, ond mae'n rhaid i chi gredu. Mae'n rhaid i chi roi'ch ffydd chi. Y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn ag aifyw. Peidiwch oedi. Credwch ynddo. Gogoniant yw enw. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen rhif 28. 28 yn y llyfr yma. Pa le, pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Ol rheinio'i ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn, di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Ar bennill ola, diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. Am gael ei adnabod fy mhriod i am rhan. Fy ngwisgo a'i gyfiawnder, yn hardd ger bron y tad. A derbyn o'i gyflawnder wrth deithio'r anial
wlad. Mae'n ni sefyll I ganu. Arglwydd Duw. Mae hyn mor ryfeddol. Ein gwisgo a'i gyfiawnder yn hardd gerdd y bron. A'i feddwl dy bod ti yn gallu edrych ar rai fel ni ac yn gallu ein ystyried ni'n hardd. Ond diolch mae dyna'r gwir. Diolch ein bod ni trwy ffydd yn gallu bod yn gyfiawn o'th flaen. Ni'n gofyn nawr arna ti I weithio yn ein calonau ni bob un, ro ffydd I ni, I gredu yn yr arglwydd ac I dderbyn yr hyn mae yr arglwydd Iesu Grist wedi wneud drosto ni. Diolch amdano fe. Ac yn awr bydded I ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân I aros gyda bob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.